ça, mais c'est d'abord vous qui devez leur donner envie. Donc, on va être dans des histoires de partage, de transmission. Bah, mets-le dans ma voiture après si tu veux. Il faudrait peut-être que tu la serres plus parce que je trouve que son truc il se balade vachement en fait. Son dos. Kaïcha. Ou d'autres. Ah, non, c'est pas là. Oh, je repars mon truc. Et après, ah, est-ce que c'est là? Parce qu'on le sent en fait, voilà. C'est... Elle est jeune, c'est grandiose là. Merci. Toujours plus haut, toujours plus loin, toujours plus fort. Gourou pirate. Ouais Yanis. Alléluia. Ouais le salto. Oh la tête de Léa. Je veux Mathis, c'est parti dans les airs. Salto, salto. Ouais le salto. Hey.
premier, c'est les marcations qui vont frapper. Et nous, on va faire pi, 3, 4. Il est super gentil. On a réussi à faire, donc au début c'était une barricade générationnelle avec une très bonne qualité. Et après c'est vraiment là où on a vu que ça avait marché. On a tous partagé avec l'essentiel d'entre vous qui cherchaient. Mais le morceau qu'on jouera tout à l'heure, à la fin, avec eux, voilà, on l'a appris au gros ce matin et puis hier soir. Et mieux, tous les enfants qui sont derrière, c'est incroyable. C'est un travail de 2 fois une demi-heure, voire 35 minutes et 15 minutes. Et vous allez voir ce que l'outil Baticada permet de faire en aussi peu de temps. On ne peut pas le faire avec un ballon de foot, on ne peut pas le faire avec une trompette, on ne peut pas le faire avec la Baticada, on peut le faire. Attention. Ensemble. Alors par contre, il faut être extérieur. On ne voit pas derrière. Il faut mieux derrière. C'est un peu d'allemand, bien devant. Les grands à l'extérieur. Bah, toute la ligne curriculaire. On s'équipe. On peut le lever. Voilà, c'est pas grave. Ça me fait pas savoir. La petite ligne, à la rigueur de 3 ça. Sinon, c'est... Allez,
bravo.